may ito opusilin dahoto diho lay tabah risdo na toropo madokon jala banyak sihon madokon hata song na sidot oputa na berjulo na tua-tua niling inna adong pinaimana hatop adong nania duna ali dua silo selamat hatop perong dunia nadia duna asal mo nang tukap niling perong duna pinaimana bulu gajang umurta jana kini bego holay bapa manarita inna rohani mana bodoh di bangsa aku dohtiam mau manotto manabi-nabi buruk kilo helakin rohana ay nakit ko laban nonton dema itu kesal ni rohana dak kesal na to hamo alalilit kamu rodao jauh anak patangis-tangis sudah tuh kena terpaling lungun-lungun kau ngomong orang neng tangis waduh beo bukan film pat no tangis dorong no jadi itu asamar cerita usawati natuari do edamon sahat di Medan Jakarta ku kontrol do di hutan tahun hutan ebeleuron sungguh dia do cuaca pagi-pagi madokon aman sentosa dung botari madokon mate mahita ngarobe udah ale alanong adong ketepata perjanjian di kamu na ditikisi ikon ulewonos sadarion mertugarang peoluan nani do adot do hami di son tului botong bolotuk pesada holan inai sadanai botong amani harapan jaya do tanya ko kamu na dua masanggiat hatop edam ro titiki akan neng do songonon diberi ko lay ulos nagajang si torok rabu saya meminta ma uloson toputta mulai dari nagurun aputa debata si tolusada saya gajang ma umur muna olah nyo tujuluanon si torok anak si torok guru si torok pahuppu mahamu saat tu sahur matuya iya matuya balatung pede bereko itu kurang lekekna sesuai na pinarsita ni roham unang manarita manang na unang matarhirim pagdin bolotung petarhirim hala pamatangmu pasahatan nami ma ulos pas sa motor dokonan nami ma songon nidok nina tua-tua ador haduk ka tugu-tugu ni lobbu ador titi ma tugu-tugu ni horpo nang mahauna dua sari matua pahuti pahopung sahak manyan tunamar nini sahak tunamar abang permusik nami gawe raja nami asa tabayan mo songon na pengantin baru stok lama bayma musik na hobartus pinapar ni Raja Nebador helam dang benong bain asa gabe sudian tim helam ang benong mo pertundina ngari daw parna ba helam na ba jadi belay do honto ito
ada nago di pasahat tamu tuh hami hula-hula muna sahak manang ulos tuhamu ulos pasamot to ulos hela sahak may tawad supang gabihan sahak matubat parasan yo po ate mau lebih so ina buat terben nyompung ulos mo gabi manggora mau di panggabihan doon di parhorasan di parnakot ni matanarion nakot mapanggabihan nakot parhorasan di hotu tikiran naman ho di bang bunga-bunga to may guru dan matanyari manang tuji pe ho mangalak kabere mangalu kangolu saya di tuata bahwa garu pari ate kayu orang masih di todi sisi wah baik Roma buru par pengumati buru jadi songoni ma di ho ibe bere nami ate amma bere nami buru ho mai bere nami bawa jadi baga setikion tu songoni be bamben nyopung mutu ho ima taringot ke urus tiga jam rabu agak torok ma pinok para mutu julan narion saya bermagurang maupun nami nama dongong saya di mas itu mahamu mulai setikion saat setikiran nama itu doron nami masih lindok utesi julu tubuh saat disuruh masa betul tempat karas mau jalur hami sulang sian bapam itu tu saya gawi mahamu tu saat tu mang tupang gabian saat basi bertodi dia perpunguan mamusia tu berenami nasomuli inama benar benar noro bayan jadi songoni ma di nono nami pahop buate da bermagurang mahore itu saat isul masa tuwertina tigaras seliling mau mangulu ibas jala horas matutu oke pasak ma saat mamuse saat betul pabur masih nasa merasotan summa sampai jalom mahamu summa ison urus mangirik matisi omma mangirikon dijulur maversi adiki ngolong subuh siap be jadi songoni ma di hamuna ai mono bere kami hamuna itu akabere lasru hamuna te tu songono pe haroro nami pasal urus mangirik omma mangirikon di panggabi di parhorasan sau masih di sini iro hamuna masih kola mamu burju asa sau di sini tani iro hamuna tu dikira nama nguton ade mangirik bang bunga to homai di ro dan matanyari manang apa cita-cita muna di pasal tu hatta matu hamuna garubari pasahat satu mula bahasa betul diri sebaik jadi songoni le rodo hami imak kai botong nasihat pangaratuan dan puta persarakan daw-daw do hami naro di haroro nami to natakas ibu to hami napa saat batu sulang tu bapak udakku ima opusat kita mulai nanti malai ay pasahat tamu adat nahompar kusin itu tungsongon dia pe di haroron yang kay botong tung saya berek kopiat kay dam hamil kana parhutan adao madop piniron mo ito bereng mo ito ias nirohan nami do tarlungobi tulay ko le molo saya hubereng ibagasan sadarion mulai nasugutan tung masadinggan dektong ulawonon ima napasati sulang-sulang pahopu ima tuba pauda teman itu kan mau teman dia bang muda jadi atas takas botong mona iro sa sitong na nado ni lay mona para gudok dua namak dua masih kang apa mana berdua jadi itu dohot toleh ang gaulasan lambang do manifestasi ni doa dan tangiyang siap kami akan raja ni hula-hula dang na mangulos ito dia mangulos ibadah do sangat tradisi ni hita halak batak bolo marulaw maboruna roma hula-hulana maben ulos pisipalas day padias ma sipalaston jadi nung asahat ulaw muna ulaw nagok ulaw sulak pahop sayang dia ma siyanot tujulan niron lam leket maparsorion ni perkeluarga uta sa na songsongoni ng maaka persamot mes kita batua maperlingkuman ni Siborok
debatado nomor 2 Horas Mahita di Baroro. Matuto itu lang. Sahat masulu sahat kepercayaan di keras. Sahat mau lo pesatuan nami itu hamuna sahat mahitawan sahat gabian Horas. Permusik nami kamu mah musik naho bantus.